Iya, baru tibo nah. Gun. Gun. Sini. Bismillah mambukak kato, waalaikumsalam manyudahi. Sairiang salam nan jo sambah, sambah lalu salam kumbali, sambah nan pulang kami pulo. Daun jirak di halaman, engger ambalan tigo gayo, di lingkuang siak jo pareman, di lingkuang sambah kasadonyo. Di ilia sawah di alai, nyo itu dengan carang. Tanam siriah, tanamlah pinang, tanam karakok di halaman, cabiak siriah, gatoklah pinang, ambiaklah rokok pamaitan. Cubadak tangah halaman, rang juluak jo ampu kaki. Usah lamo bapak kito duduak di halaman, basoilah duduak bao kamari. Ya, kita berikan tepuk tangan yang meriah untuk tari pasambahan dari SD Negeri 09 Sungai Janiah. Selamat datang Bupati Solok, Bapak Haji Eperdi Asda beserta rombongan di tempat acara.